Yul Edochie, im don come and come talk say, "Eh oh, who go fit catch all these people wey no gree let am drink water drop cup?" Say e go give dem 1 million naira. Guys, wetin happen be say, according to this Yul, im talk say some people don open Facebook pages, WhatsApp group on top of him and Judy matter. Say dem don give am woto woto to the extent say now dem dey talk say dem wan kpai am, dem wan kpai Judy. Say dem even come drop him home address for there. Say nothing. He say, in fact, he say wetin dem don use their eye see for there. He say even him business associate, him colleague, him fans, na so dem dey slide enter their DM, dey threatening dem. If you understand wetin I mean, say dem talk say if Judy no leave Yul alone, say dem go kpai Judy. Say the home address e just dey for the WhatsApp group now. Now e come drop this write up now. Dey let us know say, abeg, anybody wey get useful information or maybe dem send you that kind write up or that kind threatening word, say make you forward am to am, say him go take am from there. Say it's too much. Na so e talk say dem dey bully am, dem dey bully am, say make dem leave am, make e live him life, make e make him choice. People no be small thing o. In as much as I'm not supporting what all those people are doing, if really say they really do am, if really say somebody really open WhatsApp group on top of Yul and Judy matter, like, why will I go to the extent of opening WhatsApp group on top of their matter? I no get wetin I wan use my time take do. In as much as say I no support all those kind thing, but you see this Yul, eh? You see this Yul. You see this Yul. The time when people come out, come dey give him first daughter, wey dem dey call am Daniela woto woto, dem come even dey threaten say dem go kpai her. Even Queen May sef, we see all those kind write up. We see all those kind write up. If the screenshot, e yakpa full everywhere. When dem come dey talk say dem wan kpai the Queen May, kpai her first, especially that her first daughter. This Yul no come out one day come talk say, "Why will you go that far? Leave my family out of it." Yul no make pim. Rather, Yul come out dey use Judy dey do pepper dem, pepper dem for the social media street. E come dey use Judy dey do pepper dem. Nothing wey e no use Judy take do, just to take pepper Queen May. Now, now, the reverse is the case. The table don turn now. E don come out now, come dey cry foul. Like, this Yul, I don't really get it. Wetin me dey talk? Even if say you no want the Queen May again, you no value the pikins wey e born for you, you no value them. You no value them. Why e be say if something just happen wey e concern Judy, Yul go just run come out, kitikete, kitikete. Una no see the time when him pikin kpai? Na so Yul and Judy come out, come dey dance, dey dance, dey dance, dey dance, dey dance. Dey dance up and down. Just because of say e say dem dey talk say na Judy na kpai the pikin, whereas no be Judy. And dem come see Judy come born for inside successfully. So dem come dey dance. So anything wey just concern Judy, Yul is always there, actively involved. But when e just concern Queen May and the pikins, e no go just talk. E go just be like cold water. Na this thing you go come out, go come dey post him pikin. If that one no come reply Yul now for the comment, now dem go say, "No, say mama don twist the head." Like, papa wey no dey actively involved for my life. Even if say you dey actively involved for inside house, say you no dey actively involved for social media, I no go happy for you because you dey show love to the other woman. Why you no go, and the pikins? Why you no go show the same love to me for public? If you fit show love to the other woman and the pikin for public, then you suppose to show love to me for public. Na so polygamy take dey work. Polygamy, you must balance am. Anything wey you do for A, you must do for B. If na public, you go do am for A, you go still do am for B. If na private, you must balance am. So for me, I feel say this one wey you just dey talk so, nobody go take am serious. You dey say, "My fans, my fans, my fans." Just concentrate on Judy. If you say that they come and they give Judy and you woto woto for WhatsApp group, talk am. You know, you say your fans. Which fans? How many fans you get? Me, I don check the comment, sha. I don check everything. I no dey see people wey dey say, well, sha, guys, make e no be like say somebody dey bias for you. For me, I just feel say make e zukwanike. Make e zukwanike. If you wan do polygamy, make e go read book of how to do polygamy. Who you wan even follow do the polygamy? Queen May say e no get hand again. Maybe if you wan marry another woman, join Judy. But for now, Queen May talk say she no do again. So make e just rest. Rest. You dey say, if dem wan come out, if dem know your home address. The same thing happen to Daniela. You no talk anything, you make pain, you no do like say you even see am. You no, even if say you and your mama get wahala, somebody dey come out dey give your pikin woto woto. You no come out come say, "No, enough is enough." But you don reach you the own now, you don jump come out. Well, sha, you dey say make people leave you for where say na your private life. You no know say na your private life before you bring am come social media. Anything wey don come to social media, e don become public something. Yes, everybody is entitled to their opinion. As you still drop this write-up, so everybody is still entitled to their opinion. Because na you dey make am public. Na jejely online in-law sit down their own. You carry your matter come. And you no bring am come now. Since then, you no gree rest. You dey expect say make people rest. The time wey Queen May beg you, tell am say, "This thing, carry am enter house." You say no, you no carry am enter house. You dey talk am, dey talk am, dey use Judy dey do pepper dem, pepper dem to Queen May. Now the thing don escalate beyond your control. Now you wan come tell people how to take react. My brother, Oyo State na be for you. Okay, my people, make I hang up for this junction. Till I come your way again next time. Remain blessed and bye-bye for now.